Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn. Ɛ ruac bi kɔn ɛ kuɛn, ɛ ruac ɛn ca lat tekɛ kui̱ kua̱r ni Tut Gatluak, ɛ jɛn danɛ bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel di jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱r ɛn ɣöö bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn mi bi kɔn ɛ lat ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn ca kuäär ni Tut Gatluak mani mi mɛn ca jɛ woc kɛ jɛ kɛnɛ dup tin kɔn tin lätdɛ. Mɛn ban lat gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ lät kɛ diaal tëë kɔn tëë cɛ lat kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan woc kɛ jɛ, jɛn dan bi kɔn ɛ lat kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ la Tut Gatluak mani mi jɛn ɛ kuäär mi te rɛy wecä kä South Sudan. Ɛ kuäär mi di̱i̱t, mi luɔ̱thkɛ nɛy diaal kɛ lät kɛ ti gɔw tin kɔn ɛ lätdɛ, ɛ lo̱c cɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ luäk. Ta̱a̱ danɔ cɛ lät kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ cɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ luäk rɛy wec kä South Sudan. Banɛ tin diaal cɛ lat banɛ jɛ kulɛ liŋ gua̱th ɛmɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p danɔ woc kɛ jɛ bä, duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn dee jɛ woc kɛ jɛ kiɛ ŋuni ciötdiɛn la̱a̱dɔni, go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bä jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ danɔ ca lat kɛ jɛ. Ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan kä media ni kɔn in ti kä kɛ. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl a gɔaa. Kɛ gua̱a̱th ëë ci Kiir Mayardit, ala kuäär South Sudan, ala president rɛy wec kä South Sudan Kiir Mayardit. Gua̱a̱th ëë cɛ Tut Gatluak mani mi, mëë cɛ jɛ kuany, cɛ jɛ kuany a lo̱o̱ bɛ ti gɔw bɛ kɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ca jɛ ben wocɛ, cu tuɔɔk ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cu lo̱ckiɛn cukɛ tɛɛth kɛ ɣöö ca jɛ woc. Kä tëëkɛ nɛy ti ŋuan bä ɛlɔ̱ŋ, ti ci lo̱ckiɛn tɛɛth, ci lo̱ckiɛn cɛ tɛth kiɛ ci lɔcdiɛn cɛ jiääk kɛ duɔ̱ɔ̱p danɔ ca wocɛ, Kiir Mayardit, rɛy kuäärädɛ. Kɛ ŋäc kɔn ɛ gɔaa lät tin kɔn in cɛ lat, tëëkɛ nɛy, kɛ ɣöö cɛ lät ti ŋuan lo̱ŋ ti gɔw rɛy wec kä South Sudan cɛ kɛ la̱t. Tëëkɛ nɛy ti nhɔakä jɛ, kä tëëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn bä ti lo̱k kɛ jɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee kɛn lo̱k kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö, ciɛ kuäär, ca kua̱r diaal cakɛ cua nhɔkä la tëëkɛ nɛy ti lo̱k kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö jɛn cɛ lät ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca lat. Ɛn wi̱cdɛ ɛn Tut Gatluak cɛ ri̱w nɛn ti ŋuan, cɛ jɛ gɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p dan woc kɛ jɛ. Thiec nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ɛn ɣöö ŋu mi woc kɛ jɛ ɛn kuäär ni Tut Gatluak. Ɛn wi̱cdɛ banɛ jɛ nyɔk mi liŋ kɔn ɛ kɛɛl, mi ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k bi kɔn ɛ liŋ. Tut Gatluak gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛ dan ɛn ca lat. Jɛn cɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ luäk rɛy wec kä South Sudan. Cɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ luäk. Kä nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ tin kɔn cɛ luäk, kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ South Sudan tin te rɛy kumɛ kä. Ɛnɔ. Ɛn wi̱cdɛ tëëkɛ nɛy ti lo̱k kɛ jɛ, kä tëëkɛ nɛy ti nhɔakä jɛ. Gua̱a̱th ɛ dan ɛn woc kɛ jɛ, kiɛ mi woc kɛ jɛ mɔ rɛy kumɛ kä, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn guic kɛ jɛ kɛ jɛ, guic jɛ ɛn ɣöö ciɛ mi gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn ɛ lätdɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛ kuäär mi gɔaa mi bumbum, mi nhɔakɛ ɛ nɛy tin kɔn ti nhɔakä jɛ. Ɛn Tut Gatluak cɛ ri̱w nɛɛni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ luäk kɛ yio̱w. Tëëkɛ community ni ti cɛ luäk. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ëë dan tëë kuäärkä cɛ mi di̱t ni jɛn kiɛ mi lɛm ni jɛn cɛ jɛ la̱t. Cɛ ri̱w nɛɛni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ luäk. Nɛy diaal kɔn la cuc. Ɛn wi̱c mi cɛ wä thi̱n. Cɛ wä kä Egypt, cɛ wä kä Uganda, cɛ wä kä Nairobi kiɛ Kenya. La luäkɛ nɛy ti ŋuan. Ɛn wec cɛ wä thi̱n bɛ luäk cäŋ ɛ Dubai kiɛ wi̱i̱ Middle East ɛ tɔ̱ tin kɔn ti naath tekɛ thi̱n. Ɛn gua̱th cɛ wä thi̱n ɔ la nɛy ti cuc lakɛ wi̱i̱ a jekɛ luäkɛ mɛn, luäkɛ wuni, luäkɛ gaat. Naŋ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, naŋ kä ko̱o̱p bi kɛn ɛ nhɔk. Jɛn lɛ̈tdɛ thopɛ tetdɛ. Thopɛ tetdɛ, thilɛ lɛ bɛl kɛ kui̱ thop kɛn mɔ kɛ ɣöö la na la ka luäkɛ. Jɛn luäk kɛ kumɛ Kiir kiɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan thiec kɛ ɣöö ɛŋu mi woc kɛ Tut Gatluak mani mi ɛ kuäär ni Kiir Mayardit. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn woc kɛ jɛ kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ca raan dee woc baaŋ ni mi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi jiäk mi cɛ la̱t. Kiɛ ci Salva Kiir ku jiäkni jɛ ni ɣöö bɛ jɛ woc. Nɔmɔ bä gɛy ɛ na kiɛ gɛy ri̱w naath. Go̱rkɛ dup tin kɔn ti dee ŋa̱c ɣöö ɛŋu mi woc kɛ jɛ rɛy kumɛ kä. Ɛnɔ. Ɛn wi̱cdɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ ka̱m kɛ jɛ raar rɛy kumɛ kä kɛ jɛ. Kuackɛ mɛn thuɔ̱k ɛn kua woc jɛ rɛy kuäärädɛ ɛ Salva Kiir Mayardit. Duŋdɛ ɣöö ca lat inɛ tëëkɛ ti ca lat ti bi kɔn kɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ mi ɛ jɛn thuɔ̱kdɛ kiɛ jɛ jɛn thuɔ̱kdɛ. Kiir Mayardit tëëkɛ ram mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r ɛn ɣöö derɛ lath wi̱i̱ kɔam. Kä kɔmdan dee jɛ lath thi̱n. Ɛnɔ derɛ a kɔmdan la kɔmdɛ puɔ̱nydɛ. Ɛnɔ ala a jɛn duɔ̱ɔ̱pdan wocɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ jɛ kɛ ɣöö ben ji̱ dhuaariɛn kiɛ nɛy tin kɔn tin thieek kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ bɛ kɛ lath wi̱i̱ kɔam kɛ ɣöö run. Cäŋ lɛl rat dɔ̱diɛn lɛl jɛ lath wi̱i̱ kɔam ci ram ɛmɔ ca ram mɔ ca jɛ bi lɛ lo̱k. La tëëkɛ loyal friend ti bi raan kɛ lath gua̱a̱th ɛmɔ ca guic jɛn ɣöö jɛn bä lätdä nɔmɔ kɛ ɛ tactic ni jɛn kä jɛ kɛ ɣöö bɛ kuäär bɛ jɛ ka̱m rat dɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ guic kɛ jɛ. Nɔmɔ kɛl kä ram ëëdan ëë ca lat ɣöö derɛ ka̱m kɔm kiɛ derɛ lath wi̱i̱ kɔam. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ jɛn ala Salva Kiir puɔ̱nydɛ cɛ mal pual puɔ̱nydɛ bä bɛ jɛ mɛ cɛ mɛ ŋäc kɔn jɛn ca ram mi di̱i̱t. Inɔ dɔ̱ŋ derɛ te duel wal, dɔ̱ŋ derɛ a jäl wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn go̱o̱r jɛn ɣöö derɛ rat dɔ̱diɛn derɛ jɛ lath wi̱i̱ kɔam kä mi cɛ lath ni rat dɔ̱diɛn wi̱i̱ kɔam. Derɛ bɛ jɛ lo̱ŋ mi ŋotdɛ. Känɛ nɛy diaal kɔn tin te tin ca kɛ ɣöö kɛn guäth kɔn in tekɛ thi̱n wi̱i̱ kɔam ni kiɛn nyiir kɛ rɔ̱diɛn ci kɛ rɔ̱diɛn nhɔk. Ci ri mëë cia ŋa̱c ɛn mëë cia kɔl kur mëë ca jɛ wuny ŋäc yɛn mëë ci tuɔk rɛy wec kä Juba. Cɛ tuɔk kä ci ko̱r ɛmɔ ca mi di̱i̱t ɛ cɛ te nɛy ti ŋuan ti ci li̱w rɛydɛ. Duundɛ ɣöö cua jɛ bi ka̱p thia̱k. Ɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ dee nyɔk. Ɛ jɛn mi go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bɛ nɛy diaal kɔn thieekä bɛ kɛ woc bɛ lath ni nɛy ti ji̱ di̱ni nɛy ti kɛn kuäär kɛn kɛn ni jek nɛy tɔ dɔ̱ŋ bikɛ la buɔ̱m jɛn dan la raan a lɛt. Ɛnɔ ɛn wut ëëdan ëë cɛ go̱r ni ɣöö derɛ kuany kiɛ mëë derɛ lath rɛy kuäär kädɛ nɔmɔ cualɛ Doctor Benjamin Bol Mel. Ji̱ ram mi dan ëë cɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ derɛ a kuäär kä social media kɛɛliw cɛ social media kɛɛliw cɛ däk. Doctor Benjamin Bol Mel ɛ wa jɛn cɛ lätdɛ lo̱ŋ kɛɛl ɛ wa tëëkɛ contract ti ŋuan cɛ tha̱a̱ny kɛ kum South Sudan kɛ ɣöö lätdɛ South Sudan ca ci guic ji̱ South Sudan ni ɣöö ram ɛmɛ ro̱ŋɛ kɛ ɣöö derɛ a kuäär kɛ ɣöö ram mi lät ti diaal. Duŋni ɣöö jɛn ɛn yio̱w tin kɔn lätdɛ kɛ yio̱w South Sudan cikɛ yio̱w kɛ. Kɛ ɣöö gɛ yio̱w dɔ̱ŋ mi ci duɔ̱ɔ̱r ci la̱t kɛ yio̱w ku ba ci wä ram mɔ ram mɔ gɔaa. Jɛn cɛ jɛ lät kɛ yio̱w kɛ yio̱w ti kɛ yio̱w South Sudan ti la kula sign contract kɛ kɛ. Ca guic ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱pdan liak kɛ Doctor Benjamin Bol Mel kɛ jɛ cɛ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ, ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee rac ɛn duɔ̱ɔ̱pdan derɛ kuanyɛ. Ti ni ti ŋuan ci kɛn guic ɛn ɣöö Kiir Mayardit bɛ kuany ni Doctor Benjamin Bol Mel. A jɛn mi dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ jɛn ɔ ben ni ti ŋuan bɛ kä woc kɛ jɛn a la ja lar ɛn ɣöö ɛn I'm looking for solution. Ɛnɔ ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn Doctor Benjamin Bol Mel a ram mi kuäär mi la senior presidential envoy. Lät ɛn lät kuäärkä ɛnɔ tin kɔn lät Kiir kɛ Mayardit kɛ. A kuäär jɛn puɔ̱nydɛ kä parliament gua̱thdan te Kiir Mayardit thi̱n. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɛmɔ dee ra kɛl. Nɛmɛ kä Tut Gatluak Mani mëë ca duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn nyɔk kɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱ yio̱o̱ni te ka̱n yuɔr piny. Ɛnɔ kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ka̱n kɛ yuɔr piny kɛ jɛ canɛ nɛ min guic. Ɛnɔ kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ wa ka̱n kɛ yuɔr piny. Yio̱w ti ka̱n yuɔr piny wa kɛ yio̱w tëë dee lät mal, mal ëëdan la̱t kɛ kɛ ruɔ̱n 2008. Ɛn mal ɛmɔ ruɔ̱n 2008, ruɔ̱n 2013 ɛmɔ. A duɔ̱ɔ̱p ëëdan i̱ la̱t kɛ mal kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Khartoum kɛ ɣöö dee mal derɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö dee buɔ̱n tëë diaal tëë kɔn tëë ca ga̱a̱k raar rɛy kumɛ kä dee kä nyɔk kɛ mi luɔcɛ kɛ maarkä kiɛ dee mal derɛ ben. Ca la do̱w nɛmɔ kɛɛl kɛn yio̱w tɔ̱ kɛn kɛ wä ka̱n kä ka̱m raar. Ɛ wa nɛmɔ yɛ duer ŋa? Ɛ duer Tut Gatluak Mani mi. Ɛ duer ɛ rɛwdɛ mɛn ca lat ɛ ta̱a̱dan ɛn mëë ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 60 million kiɛ yio̱w ti million ti ka̱n yuɔr piny kä hoteli rɛy wi̱i̱ ni Africa ti kɔ̱kiɛn tin la Nawia wä tin lat kɛ, tin lat kɛ la workshop ti wa lat kiɛ duɔl in wa lat gua̱n thi gööl wa te yio̱w ti ka̱n yuɔr piny kä hoteli. Jɛn ɛ ca lat ni tëëkɛ hoteli 312 rɛy wi̱c kä South Sudan ti ci rɔ̱diɛn mat wi̱i̱ Africa ti kɔ̱kiɛn ti lar ɛn ɣöö te yio̱w ti ka̱n yuɔr piny ɛ Tut Gatluak Mani mi. Nɔmɔ lɛr kɛ kɔr juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw tëë pay wä. Cɛ social media bä cɛ jɛ däk nɔmɔ wa kɛl bä mi dee wocɛ kɛ ta̱a̱dan ɛ ca lat kɛ jɛ. Kɛnɛ mɛni wa thil mi lat kɛ baŋ thil warɛga ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ wa jɛ gɔany kɛ jɛ ŋot ɛ ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ ŋut lɛ rɔɔdɛ mɔ. Gua̱a̱th Tut Gatluak Mani mi mëë ca jɛ woc ca jɛ ka̱m wut Nuäärä dɔ̱diɛn. Wut Nuäärä mɛn ca ka̱m kuäärä mɔ jɛn ɛ wut mi bumbum ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ ɛ wut mi bumbum ɛlɔ̱ŋ mi ceni kɛ Tut Gatluak Mani mi bä. Ɛn rutdan ɛ pay ka̱m kuäär kiɛ kuäärdan ɛ pay ka̱mɛ jɛn cual ciötdɛ Thok Ca̱a̱ny. Thok Ca̱a̱ny jɛn ɛ kuäär mi gɔaa ɛ ram mi la senior officer bä. in the South Sudan People Defense Force ni wän. A lo̱ jɛn ɛ ram kɛl mi la kuäär bä a lo̱ officer kä diecni South Sudan People Defense Force a lo̱ tëëkɛ background dec kä mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dɛr na dɛr kɛ yɛn kɛ yɛn. Ko ɛn jɛn ɛ ram mi mɔ la advisor kä presidential affair kɛnɛ security ɛn te rɛy wec kä South Sudan ram mi di̱i̱t. Ɛnɔ ɛn position ca kam thok ca nyɛ jɛn ëë dan ëë te Tut Gatluak Man mi te thi̱n bä. Kɛn kɛ ni di̱t ji̱t. Ɛnɔ cua ci woc cua Tut Gatluak Man mi cua ci woc kä cua kuäärɛ cua jɛ kam thok cany. Ɛn tämɛ nikɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua kuäär Tut Gatluak cua jɛ ka̱m la̱t dɔ̱diɛn ca nyɔk ka̱m kuäär mi di̱i̱t dɔ̱diɛn. Ɛn kuäär di̱i̱t ca jɛ ka̱m thi̱n mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö jɛn bɛ la South Sudan envoy kam South Sudan kɛnɛ Middle East. Ala ŋäc kɔn wi̱i̱ ti kɔn ti kä Middle East. Wi̱i̱ Arab diaal kɔn ti kä Middle East kiɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɔn tin ti kä Middle East. Kɛn wi̱i̱ ti tɔ̱ kɛn diaal ca kɛ la̱t tet kädɛ ko ɛ kɛn Ramadan bi diaal nööŋ cikɛ kuak ti la nööŋ kɛ ce̱tkɛ maar tin kɔn go̱rkɛ mi tëë mi go̱rkɛ kum South Sudan kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn bi relationship kiɛ maar dan ti kam South Sudan kɛn wi̱i̱ ti ɛ jɛn bi rial kä mɔ. Ala kuäärɛ ca la̱th thi̱n ɛ kuäär mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuäärɛ bi a deal kɛn kiɛ bi a ruany jɛn kɛn i̱ tin kɔn tin bɛ wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛ kuäär mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ ce̱tkɛ kuäärɛ dan ti waŋ kumɛ kä kɛ jɛ. Ɛ duundɛ ɣöö kuäärɛ ti thi̱n pa̱nyɛ kuäär mi di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn ku deal jɛn kɛn i̱ tin kɔn ti la ji̱ South Sudan. Duundɛ ɣöö tämɛ ku ruacni bia ruacni jɛn kɛn i̱ tin kɔn tin te raar. Lo̱ ba la̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bä kiɛ la̱t mi gɔaa kɛ ɣöö bɛ kum South Sudan bɛ jɛ luäk kɛ kuak ti la go̱o̱rkɛ. Mi tëë luäk mi go̱o̱rkɛ bɛ kɛ thiec kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ kä ba South Sudan ba kumɛ dee ba jɛ luäk. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱ Tut Gatluak Man Nime kɛ dup tin gɔw tin kɔn tëë cɛ la̱t ɛnɔ. Ɛn raan tëë kɛ ji̱ tɛr, ɛn raan tëë kɛ nɛy ti nhɔak kä jɛ. Jɛn ca jɛ nhɔk, kä jɛn bä ca jɛ lo̱k bä, ɛ nɛy tin kɔn ti lo̱kä. Ŋotdɛ bä, latdɛ ni ciaŋ ɣöö bɛ naath bɛ kɛ luäk rɛy tekädɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ca guic kɛ jɛ dee lar ɛn ɣöö 90% ɣöö bɛ lät. Ɛ nyɔk bä, nɛy ti ŋuan kɔn ti ruac kɛ ciötdɛ kä online. Ɛ wa jiök, ca lat ɣöö jɛn thilɛ mi gɔaa mi cɛ lat rɛy dhuaardan la rɛy dhuaar Nuääri. Kä jɛn ɣöö ca jɛ woc wi̱i̱ kɔam. Ŋotdɛ, jɛn ɛn kɔm mi te thi̱n rɛy kumɛ South Sudan. Ci ɣöö i̱ bɛ luäŋ ni na ji̱ dhuaariɛn. Jɛn ku serve ni South Sudan kɛɛliw. Mi tëëkɛ mi derɛ lat la dundɛ bɛ rialikä kɛ kui̱ Nuer community. Ɛn cieŋ jathin kɛ gua̱a̱dɛ, kä ta̱a̱ South Sudan bä kiɛ kum South Sudan ruac kɛn jathin kɛ gua̱a̱dɛ. Mi thiec kɔnɛ kɛ duɔ̱p cieŋ, banɛ thiec kɛ duɔ̱p cieŋ ni ɣöö lɛni Nuääri, lɛni kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä mi thiec kɔnɛ kɛ la̱t kumɛ kä South Sudan ba jiök ni ɣöö bä yɛn lua̱kɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Ce̱tkɛ lat dan lɛt ɛ lɛt ni South Sudan kɛ. Duundɛ ɣöö mi thiec naath ɛ kiɛ Nuäär mi thiec kɛn dee kɛn thiec ala kɛ duɔ̱ɔ̱p cieŋ ɛn ɣöö ji̱n lɛni Nuäär lɛni kɛ kä. Kiɛ go̱r ɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi lat cieŋ. Kɛ ɣöö jɛn kɛ thuɔ̱k ɛ ram mi riɛŋ riɛŋ kiɛ ram mi tekɛ yio̱w. Kɛ ɣöö jɛn ɛ minister. Kä lat lät ɛ lat mi di̱i̱t. Ɛnɔ, ci Tut Gatluak Man Nime, cɛ lat ɛ cɛ jɛ luäŋ gua̱thdan tëë thi̱n kɛ ɣöö thöp ɛ tet ɛn ciaŋ. Ɛnɔ, ci ɣöö bɛ kɔn diaal bɛ kɔn luäk kɔn i̱ kɔn la Nuäär duundɛ ɣöö nɛy kɔn in thieekä jɛ derɛ kɛ luäk cɛ lat la lätdɛ. Kiɛ ŋäc kɔn testimony bä ti la nööŋ kɛ ni tin kɔn dee luäkä. Mɛn ca lat ɛ Tut Gatluak Man Nime ɛ mi gɔaa kɛn gɔny gɔny diaal ɛ kɔn tin ca lat wi̱i̱dɛ ŋotdɛ bä luäŋɛ kɛ kɛ yuɔr piny kɛn diaal. Thilɛ lɛ riɛk ɛn tämɛ ɛ ji̱ ramdan ɛn bi kɔn, kiɛ kum South Sudan kɛɛliw, bɛ jɛ tuɔ̱ɔ̱m kɛ wi̱i̱ Middle East. Ti ti ɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛ kui̱ kua̱n ɛ Tut Gatluak Man Nime mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath thi̱n kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua bee kä ji̱ kɛ gua̱thdan pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ. Bi kɔn ɛ lat mi la thuɔ̱k mi thilɛ rɛydɛ kac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ bi rɛy kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.